أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. اعلموا أن الله شديد العقاب لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد. قال رب انصرني بما كذبون. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Wa la tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu syai'in halikun illa wajhah lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Qala rabbi ansurni 'alal qaumil mufsidin wa lam yakul lahum min syurakaihim syufa'a'u wa kanu bi syurakaihim kafirin. Lillahi ma fis samawati wal ard innallaha huwal ghaniyyul hamid. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Wa tawakkal 'alallahi wa kafa billahi wakila. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayra wa alanna lahul hadid an i'mal sabighati wa qaddir fis sardi wa'malu salihan inni bima ta'maluna basir. Innallaha 'alimu ghaibis samawati wal ard innahu 'alimun bidzatis sudur. Salamun qawlan mir rabbir rahim. Subhanallahi amma yasifun. Fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un. Allahu khaliqu kulli syai'in wa huwa ala kulli syai'in wakil. Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul 'aziz. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun rahmatan min rabbik innahu huwas sami'ul 'alim. Hadza huda walladzina kafaru bi ayati rabbihim lahum adzabun mir rijzin alim. Awalam yarau anna Allaha alladzi khalaqas samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiyal mauta bala innahu ala kulli syai'in qadir. Innamal hayatud dunya la'ibun wa lah. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa faman nakatha fa innama yanquthu ala nafsihi wa man awfa bima 'ahada 'alaihi Allah fasayutihi ajran 'azima. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Man khasyiyar rahmana bil ghaibi wa jaa'a biqalbin munib. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa atgha fafatahna abwabas samaa'i bima'in munhamir kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Faruhu wa raihanu wa jannatu na'im wa maghfiratun minallahi wa ridwan wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. A'addallahu lahum adzaban syadida innahum sa'a ma kanu ya'malun. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Rabbana la taj'alna fitnatan lilladzina kafaru waghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai' dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum la yaghfirallahu lahum innallaha la yahdil qaumal fasiqin. Allahu la ilaha illa huwa wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Fadzaqat wabala amriha wa kana 'aqibatu amriha khusra. In tatuba ilallahi faqad sagat qulubukuma wa in tazaharu alaihi fa innallaha huwa maulahu wa jibril wa salihul mu'minin wal malaikatu ba'da dzalika zahir. Qalu bala qad ja'ana nadhir inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة إن الإنسان خلق هلوعا يرسل السماء عليكم مدرارا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا ومهدت له تمهيدا wujuhu yawma idzin nadhirah ila rabbiha nazirah idza ra'aitahum hasibtahum lu'lu'an mansura alam nakhluqukum min ma'in mahin jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa min ayyi syai'in khalaqah min nutfah khalaqahu faqaddarah in huwa illa dzikrul lil alamin. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim ayna yashrabu bihal muqarrabun innahu zanna an lan yahur bala inna rabbahu kana bihi basira. Fa'alul lima yurid yakhruju min baini sulbi wat tara'ib wa dzakara isma rabbih fa shalla wa ilal jibali kaifa nusibat wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa hadainahun najdain faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha wa ma yughni anhu maluhu idza taradda wa wajadaka ailan fa aghna wa rafa'na laka dhikrak thumma radadnahu asfala safilin. Alam ya'lam bi anna allaha yara khairum min alfi shahr tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin ashtatan liyuraw a'malahum wa innahu lihubbil khairi lasyadid. Fa amma man thaqulat mawazinuh fahuwa fi 'ishatir radiyah kalla sawfa ta'lamun wa tawasaw bil haqq wa ma adraka mal hutamah wa arsala 'alaihim tayran ababil alladzi at'amahum min ju' fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun fasalli li rabbika wanhar wa la antum 'abidun yadkhuluna fi dinillahi afwaja sayasla naran dzata lahab Allahus samad
من شر غاسق إذا وقب إله الناس. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma inni abduka wa ba'nu abadika wa ba'nu amatika nasiyati biyadika maudin fi hukmuka adlun fiyya fi qada'uka as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadam min khalqika au ista'sarta bihi fi ilmil ghaibi indaka an taj'alal qur'anal azim rabi'a qalbi wa nura basari wa jalaa hazani wa dhahaba ghammi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa salam walhamdulillahi rabbil alamin.